Hańbi pani mandat poselski i majestat polskiego Sejmu. Tak jak PiS, można powiedzieć, nadwyręża powagę Trybunału Konstytucyjnego, tak pani swoim zachowaniem dzisiaj nadwyrężyła powagę polskiego Sejmu. Nie jest pani w tym pierwsza. 10 lat temu zaczął się Marsz Niepodległości od próby lewicowej blokady, w której uczestniczył m.in. Robert Biedroń, także działań nielegalnych, za co był zatrzymywany przez policję. Pani ma dzisiaj immunitet poselski, więc nie została pani zatrzymana. Gdyby pani tego immunitetu nie miała, powinna pani za łamanie prawa odpowiedzieć dzisiaj przed sądem. Zaś w kwestii rozwiązania zgromadzenia i podstaw do tego, albo nie zna pani prawa, albo wprowadza pani widzów w błąd. Albowiem łamanie przepisów prawa przez uczestników zgromadzenia według orzecznictwa polskiego sądu w tak błahej sprawie jak odpalanie tych rac, które tworzą wspaniały klimat Marszu Niepodległości, od których nikt nie ucierpiał, nie jest wystarczającą podstawą do ograniczenia konstytucyjnej wolności wspólnego manifestowania. Pani się to może nie podobać, może pani na marsz nie przychodzić, może pani pójść na manifestację antyfaszystów, która się odbyła w Warszawie. Nie musi pani się pchać tam, gdzie pani nie chce. Till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit till my bones.